Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel by Rina. Di video kali ini aku bakal nge-unboxing lagi teman-teman. Jadi di sini ada paketan, ada 3 paketan yang datang dari JNT. Nah, apa aja isinya? Yuk ikuti sampai habis ya. Oke, sebelumnya terima kasih sudah klik video ini, dan buat kalian yang belum subscribe silahkan subscribe. Jangan lupa untuk like dan komen juga ya, serta share ke teman-teman kalian juga. Dan buat yang sudah subscribe, terima kasih sudah selalu support channel aku. Oke, buat kalian yang penasaran ini isinya apa, yuk langsung saja kita buka. Oke, yang pertama kita akan buka yang panjang dulu ya. Ini isinya apa? Kita coba buka sama-sama. Tapi ini kayaknya agak susah dibuka ya. Aku nggak nyediain gunting soalnya nih. Nah, ini dia teman-teman, ini isinya stiker kaca warna bening ya, tapi agak buram-buram gitu sih teman-teman. Jadi kalau misalnya dari luar nih nggak terlalu kelihatan, dari dalam juga sih ya. Jadi kalau dari luar maupun dari dalam nggak terlalu kelihatan aktivitas kita di salah satu ruangan gitu teman-teman ya. Jadi untuk menyamarkan gitu teman-teman, untuk menyamarkan kaca jendela biar nggak terlalu transparan tetapi cahayanya tetap dapat gitu loh. Nah, ini kayak ada kuas-kuasnya gitu teman-teman. Ini tuh buat ngeratain nanti kalau pas misalnya kita masang, biar nggak ada gelembung-gelembungnya, biar rapatnya tuh bagus gitu teman-teman. Ibaratnya kayak kita itu pasang spotlight HP gitu ya. Jadi harus bener-bener nempel banget gitu supaya hasilnya bener-bener bagus. Nah, ini dia agak lumayan banyak sih ya, agak lumayan banyak karena ini harganya murah banget, cuma 7.000 yang berapa meter gitu, tapi lumayan banyak ini. Dan ini kita akan lanjut buka nge-unboxing paketan yang kedua ya teman-teman. Ini isinya ciput anti budak. Nah, jadi ciputnya ini kalau dipakai bagian telinga kita itu nggak ketutup, jadi kita itu enak gitu makanya. Telinga kita nggak terlalu penat gitu, dan kita ngedengarnya juga jernih, bagus gitu, jelas. Oke, dan ini kita mau buka ini manset teman-teman ya. Ini manset kayak manset biasa gitu. Ini lumayan bagus dengan harga yang cukup terjangkau. Nah, ini dia teman-teman, mansetnya bagus gitu teman-teman ya. Dia tuh kayak lembut gitu. Oke, kita lanjut lagi ke unboxing yang ketiga. Ya, paketan yang ketiga ini isinya apa? Oke, kita tunggu. Jadi ini isinya tuh buku tulis. Nah, ini dia teman-teman, ini isinya buku tulis. Jadi buku tulis ini harganya murah banget, yang segini. Oke, jadi murah banget. Dan ini juga satu lagi ada baby cream Kassens gitu ya teman-teman ya, warna ungu. Ini aku suka banget, harumnya wangi, enak gitu loh teman-teman ya. Kayak nggak terlalu keras, nggak terlalu, pokoknya lembut gitu loh teman-teman ya. Harumnya aku suka banget. Nah, kayak gini dia ya.
Ini tuh ori teman-teman, aku udah cek, ini ori. Ini juga bukunya itu 58 lembar dan harganya sangat-sangat murah, terjangkau banget teman-teman ya. Bisa lihat isinya tebel banget. Ini lumayan banget untuk anak-anak sekolah, soalnya teman-teman ya kan suka coret-coret gitu, masih nggak terlalu nggak bisa nulis gitu kan, masih kecil juga sih. Oke teman-teman, dan ini aku mau coba buka, aku bakal ngeliatin ke kalian ini rupanya kayak gimana sih, tebalnya kayak gimana, rupanya kayak gimana. Yuk nih langsung saja aku buka, aku mau liatin ke kalian soalnya. Nah kayak gini ya teman-teman. Nah jadi yang dipakai ini yang bagian sininya. Kalau bagian ada tulisan garis-garis itu nggak dipakai, itu dibuang karena nanti lemnya kan di situ juga, dibuang. Aduh. Nah oke. Jadi ini kalau menurut aku sih ini bagus, dengan harga yang lumayan terjangkau, lumayan murah. Terus chiputnya juga bagus, bukunya bagus, semuanya juga terjangkau ya. Pokoknya ini top Markotop recommended.